Шупашкарти 27-мӗш шкул хӑйӗн 45 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Шкул историйӗ вӗренӳ ҫитӗнӗвӗсемпе ҫеҫ мар, кунтан вӗренсе тухакансемпе те пуян. Шупашкарти 27-мӗш шкул 1969-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫӑлнӑ. Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансемшӗн вӑл пӗлӳ ҫурчӗ ҫеҫ мар, культура центрӗ те пулса тӑнӑ. Уроксем хыҫҫӑн е канмалли кунсенче учительсемпе вӗренекенсем ветерансемпе тӗлпулусем ирттернӗ, тӗрлӗ кружоксем йӗркеленӗ. Республикӑри районсене тухса ҫӳресе тӗрлӗ мероприятие хутшӑннӑ. Шкул ырӑ пуҫарусемпе ҫеҫ мар, кунтан вӗренсе тухакансемпе те паллӑ. Тӗслӗхрен, Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков хӑйӗн пӗлӗвне кунта туптанӑ. Уява вӑл пушӑ алӑпа килмен. Алексей Олегович шкул таврашне хӑтлӑх кӗртме сертификат парнелерӗ. Ачасем пӗлӳ шайне ӳстерме тата тавракурӑмне аталантарма ҫӗнӗ проект ӗҫӗсем ҫырӗҫ. Вӗсене архитекторсемпе пӗрле вӗренекенсене те явӑҫтарӗҫ. Кӑна ӗнтӗ ҫамрӑк ӑрӑва ӗҫе юратма вӗрентес тӗллевпе тунӑ. Пултарулӑх лапамӗнче пур енлӗн аталанма условисем ҫителӗклӗ пулмалла. Ҫитес вӑхӑтра кунта Wi-Fi та ӗҫлесе кайӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Гаврилов, Николай Яковлев.